Mũsyaĩĩsya mwendwa nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 3:30 sya wathanthatũ, matukũ 20 mwai wa 12 mwaka wa 2025. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nĩthĩwa nditetheanĩsya na Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee tya maũngũnenga maũvoo ala tũmanengie vwitũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti easya kĩla ũvĩtĩtye mbee nĩ ũthũkũmi wa mwene nthĩ, ĩndĩ ti ũteti. Atongoi kĩsũanĩ kũkũlya amũika meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Maovisa ma ũthũkũmi wa kĩw'ũ Tanathi kũũngamĩa ũvandi wa mĩtĩ 1000 Kyũa kauntinĩ ya Masakũ. Na mwene kĩvĩla wa maendeleo ya wanawake Matũngũlũ kũkũlya mĩsyĩ ĩtuumany'e mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtamba kwambĩlĩĩlya nĩ ũkũlya ũkatũtũmĩa woni waku kũkonia maũvoo ala ngwĩtha ngĩũnengeleelya nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ ngalĩkonĩ sya Facebook nĩ Mũtongoi TV, ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na twambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwalũlũmĩlĩlya kũthũkũma ekali ma Masakũ na kũmaetea maendeeo ateũlũngana na ũteti. Ndeto ila waneena kavindanĩ kala ũkũkunĩkĩla ĩseso ya kwambatya kĩlasi lelũ wa Gossip kwĩsĩla mũlolongo nginya lelũnĩ wa kũvika nyũmbanĩ sya volisi, vala wakany'a ekali ma Masakũ kũlika kũla kũvanĩĩwe kwĩsĩla malelũ, ayasya kĩĩ nĩ kũtũnga agenda yake ya maendeeo na ĩtina. Nĩwathingĩlĩla kana mĩlati ĩla yonekete ndũanĩ nĩkyo kĩthimi kya w'o kya ũtongoi mũseo. Ayathana kũthũkũma vate kũnoa kwaĩlya mathayũ ma ekali ma Masakũ. Nĩ maũvoo twambanĩw'a nĩ Joseph Kĩtheka. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavũthĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti ila siendee na ũlikĩlĩla ũthũkũmi wake. Aiweta kana ũũ eendee ũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ, na ndena saa isu sya kwĩthukĩĩsya andũ meenda ũmwananganĩsya ũthũkũmi wake. Aiweta ĩsaa yĩĩ ti ya ũteti, nĩ ya ũthũkũmi. Wale watu wanapenda kelele, mimi sio mtu wa kelele. Na mimi sina time ya kujibishana na mtu. Mlinipatia kazi, si ndio? Mnataka nijibishane na watu ama nifanye kazi? Si ndio? Ninyamaze na nifanye? Wakati ukifika, tutawaonyesha kwao. Tutawaonyesha wapi? Tunaelewana? Wakati ukifika, tutawaonyesha wapi? Kwao, because wakati huu ni wakati wa kufanya nini? Wa kufanya kazi. Mimi sina time ya kubishana ama kupiga kelele na mtu. Kwanza mimi ni mama na nimebeba watu wengi. Walikuja pale Mumbuni. Wanaume sijui walikuwa saba. Pale Mumbuni wanaume saba. Akiamka asubuhi, mama. Asubuhi, jioni, mama. Kila kitu, mama. Na mimi nikanyamaza. Underestimate me at your own peril. Tunaelewana? Usione kunyamaza kwangu kama inamaanisha I'm a coward. Raila alikuwa akisema, "Ukiona simba imenyeshewa, usifikirie ni nini." Niliwatolea kucha ama sikuwatolea? Niliwatolea kucha Mumbuni, si ndio? Wote niliwachapa ikalala. Ngavana Wavinya ĩngĩ nĩwakathĩĩa kyama kya Wiper aitũla mũtĩ atongoi Ũkambanĩ ala me silikalĩnĩ kwa kũvũnyanĩa mbaĩ ya Mũkamba na kũlea kũmĩetea maendeeo. Mimi ni gavana wa chama gani? Mimi ni gavana wa chama gani? Hebu nipatieni Wiper ya the six. Wiper! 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 Nipatieni Wiper ya Kalonzo, nikisema Wiper, sema kwa Kenya. Wiper! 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 Mimi na Ruto tulikuwa attend parliament. Yeye alikuwa minister wa agriculture, mimi nilikuwa assistant minister wa youth affairs and sports. Amepata Wakamba wengine hapa. Kazi yao ni kwenda kumdanganya, kumwambia zile vitu za kuja kuharibia Wakamba wale wengine ground. Na sasa ile His Excellency anasema wajinga, wao ndio wajinga namba, si ndio? Hata ile vitu wanamwambia Anaambia president, anasema maneno ya Ukambani ni ya kumfanya hata president aonekane ni kama hajui ni nini anasema. Wacha nikwambie, Your Excellency, hawa wanaume uko na wao ni vathei. Tunaelewana? Hawa wanaume ako na wao ni, by the way, yule mwanaume alikuwa na maana sana, alikuwa na His Excellency na akamwachilia akaenda ni Munyaka. Tunaelewana? Munyaka alikuwa anasikizwa Ukambani ama hakuwa anasikizwa? Hao wengine wanasikizwa? Eh? Wanasikizwa? Anyway, ole wao. Lakini president, ukiwapatia vitu, pima, kwa sababu hao wanakula, wanajua matumbo yao, pesa yako tu wanatumia bure. Wacha kuwapatia pesa. Wanakudanganya, kwa sababu hapa Ukambani ni locked. Ukambani ni kwa Kalonzo. Si ndio? Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte ĩsesonĩ ya kũthũima kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa Gossip Mũlolongo kũthi nyũmbanĩ sya volisi, Wavinya ĩngĩ nĩwaweta kana maendeeo matonya kwoneka kwa mwene nthĩ nĩkyo kĩndũ kya vata oyu, nũndũ nĩ nzĩa ya kwaĩlya mathayũ kwa mwene nthĩ o ũndũ ũmwe na maũndũ ma kĩũkwati na ũtandĩthya. Na nilikuja hapa nikawaambia nitaweza kuwaletea maendeleo hapa Mlolongo. Nikawaambia mabarabara nitawatengenezea. Nikasema hospitali nitajenga. Social hall pale nimewawaekea. Ile ingine inabaki ni proper street lighting ya solar, na hiyo ninaweka. Tunaelewana? Nimewekea lami. Hii ni Christmas nimewaletea. Nimefurahia hii Christmas nimewaletea. Nimefurahia. Na sio hiyo peke yake. Number one, mnajua nawajengea level 4 hospitali pale. Phase 3, si ndio? Itakuwa na ward, itakuwa na theater, itakuwa na X-ray, itakuwa na maternity. Hiyo yote nawawekea pale level 4. Kavindanĩ kau, Wavinya nĩwakũlya atandĩthya ala maendee na ũthengea nzĩanĩ mũno mũno ma ivanda maeke kwĩka ũu ethĩwa nĩvatonyeka, nĩ kenda wĩthĩe wĩa wake wa kwaĩlya malelũ nĩwaeka ĩtha wĩ na vinya mũno. Ĩngĩ, Mwandu Wavinya nĩwakũlya ekali aa maatĩĩe nzĩa ĩla yaĩlĩte ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, mũno mũno kwĩkya ĩko vala yaĩlĩte kĩ-mĩao, nĩ kenda kũsiĩĩa ĩko masokonĩ. Aiweta ĩko yĩĩ ta mũisyo mũno kwa ekali aa, na nĩkũete maũwau na mathĩna ma kĩ-mwĩĩ. Hapa Mlolongo, sio hii barabara tu, hii tunamalizia. Na nasema wale wako pale, pale chini hivi, wale wamejenga kwa barabara, tafadhali mtoke tu mapema. Kwa sababu hii barabara ilichelewa, kuna mtu alikuwa amejenga kwa barabara. Tunaelewana? Tuwajibike kwa takataka. Tuwajibike kwa nini? Tuwajibike kwa takataka. Sasa, ukifagia nyumba yako, ni vizuri utoke tu hapa nje utupe takataka? Chukua takataka yako, weka kwa karatasi, funga, alafu uweke hapo, ikuje kuchukuliwa. Si ni sawa? Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Atongoi ngalĩkonĩ ya kĩsũanĩ nĩmakũlya amũika meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yĩ mwanya yĩendee kũtwaĩĩw'a ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩa vinya ũtwi wa mwene nthĩ mbee wa ũsakũani mũnene ũla ũkĩte 2027. Ũũ umiw'e kavindanĩ kala kwĩtwaĩĩw'a masemba ma kĩlomita 10 kĩokonĩ na ala meĩkonetye amũika mbee wa 1000 kuma Mombasa, na ala mambĩĩie kĩsionĩ kya Nyali nginya kĩsionĩ kya Mama Ngina. Mũtandĩthya Abubakar Ali Joho, ũla nĩ mwana-a-inyia wa minista wa wĩnzi wa mavia na ũkwati wa ũkanganĩ Hassan Joho, Seneta Mohamed Faki na spika wa mbunge ya Mombasa Aharub Khatri nĩmatũmĩie ĩseso yĩĩ kũmanyĩsya amũika vata wa mo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, maimakũlya maumanwe na ũnywi wa ndawa sya kũmila. Angelina Musee na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ndambũka ya kĩoko ya amũika mbee wa 1000 kauntinĩ ya Mombasa kuma Nyali nginya Mama Ngina, mũtandĩthya Abubakar Joho e mũamba na seneta wa kaunti ya Mombasa Mohamed Faki na spika wa mbunge ya kaunti ya Mombasa Aharub Khatri na atongoi angĩ nĩmakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte makethĩwa na vinya wa kũvetanga ndongoi ila syĩthĩĩtwe syĩvũthĩĩsya ĩlembeta ya kĩsũanĩ na kũmaany'a ene nthĩ. Na heshima yetu ni kura yetu. Nyinyi vijana muko na shida, muko na mtandao masaa 24, muko na mdomo masaa 24, siku ya kura unakunywa kitu yako, unalala. Hiyo ni ujinga. Tumeelewana? Na mimi naitwa discipline. My agenda is one today. Register your vote as the Coast region. Tumeelewana? Mumeni promise? Mumeni promise? Mumeni promise? Register your mother, your father, your brother, your sister, and your neighbor so that we can have a voice to talk for the region of this Coast Province with our leaders. Nĩmaweta kana kura noyo ĩtonya kũmũnenga mwene nthĩ vinya na mwanya wa kũkwata ũtongoi ũla waĩlĩte vala yu kwĩanana na nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC kavindanĩ ka ũsakũani wa mwaka wa 2022, kaunti ya Mombasa nĩyo yatongoetye kwa ala meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura kũkĩla kaunti ila ingĩ ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ. Mamako, ndugu yako, rafiki yako, family yako, na wewe mutaregister kura nyingi kwa region ya Pwani, tuweze kutoa maadui zetu wale wanakuja na fitina. Mumesikia? Wangapi wameonyesha wataregister kura kwa Pwani, tuwe na namba ya sisi kujipanga kuliko sisi kupangwa? Nataka kuona mkono ya watu wote ya juu. Kwa hivyo lazima, kwa vile iko love, hiyo story ya watu huyu anapigana na huyu, ama huyu anaekeana kisasi na huyu, hizo ni stories zimepitwa na wakati. Sisi tunataka vijana tuwe pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Hatuwezi kupitisha mtu ikiwa hatuna umoja. Na kura ndiyo silaha yetu. Hakuna kitu kingine ambacho tutasongeza mbele isipokuwa kura yetu. Kwa hivyo tujiandikishe vitambulisho, wale ambao hawana vitambulisho, tujiandikishe kura ili kujitayarisha kwa 2027. Hatutaki kubahatisha 2027. Tunataka tuwe na uhakika, na uhakika ni numbers. Yu mũika kauntinĩ ya Mombasa nĩwathingĩlĩĩlĩwa kũlũlũmĩĩlya mũuo na wĩketĩkĩle kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũothothea nduuthĩ isionĩ kavindanĩ kaa twelekele kavindanĩ ka siasa. Naona vijana tuko vizuri, mazoezi muhimu, discipline muhimu, sio? Lakini la muhimu kabisa, tuchukueni kura, sio? Tuchukueni kura ili tujiendeleze sisi kama vijana, kwa sababu uongozi wa leo ni vijana, sio? Yo, sasa hapa nimesikia kilio chengine, si ndio? Vitambulisho viko ama hakuna hapa? Kadi za kura ziko ama hakuna? Wangapi wana kadi za kura hapa? Hebu tuone. Wangapi wamejiandikisha kura? Unajua kadi ya kura, ukiwa na kitambulisho wewe unaenda kujiandikisha tu, si ndio? Wangapi hapa wako na pasipoti? Wangapi hawana pasipoti hapa? Wamepandisha, si ndio? Na mumeregister? Wewe Tolbert, sikia hii mambo bwana. Hapa nataka kuchukua watu 50. Watu wangapi? Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu, maovisa ma ũthũkũmi wa kĩw'ũ Tanathi nĩmaloelie ũvandi wa mĩtĩ mbee wa 1000 kĩsionĩ kya Mekilingi kũũya Kyũa kaũndĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wa ĩseso ya kũthesya kĩko kĩla kĩkwamĩte silanganĩ ũmwe ũla wĩ ndũanĩ ĩsu kũthela, mũlati ũla ũtũmĩte ilovia ta milioni 15. Ĩseso yĩĩ yĩwetwa ta yĩ kĩeleelonĩ kya ũtũngĩĩa kĩw'ũ kya silanga ũyũ na kwaĩlya mĩkalĩle kĩsionĩ kĩu, na ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mũo wa kĩw'ũ. Mũũngamĩi wa Tanathi Nicholas Wambua ena kivũ wa Katangi Matheka Ngandi nĩmakũlya ene nthĩ ma Kyũa na mawĩthyũlũlũko mayo masũvĩe mĩtĩ ĩla ĩvandiwe nĩ kana mũlati ũsu waĩle. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũvĩa wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Tanathi nĩwamekĩthisye ene nthĩ ma kĩsio kya Mekilingi ĩla yĩ Kyũa kaũntĩnĩ ya Masakũ kana ĩvinda ĩte ĩasa nĩmeũkwata kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a. Kĩĩ nĩ kumana na kũvukuswa kwa silanga ũsu na ũla ũlikile kĩw'ũ, na ũla ũnavukusw'e nĩ mũvĩa ũũ wa Tanathi na kĩmanza kya silingi milioni 15, no kana kũkwata kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa. Twĩ vano silanga ĩtawa Mekilingi, ĩla tũnamĩnengete milioni 15, nĩ kana wĩthĩe nĩyaumw'a mũthanga ũla wĩthĩĩte ĩlika myakanĩ ĩsu yonthe, nũndũ ĩnavikĩte vandũ ũkethĩa nĩ ta ĩkũng'ala, na ene nthĩ ma vaa methĩawa na thĩna mũnene. Kĩw'ũ kĩla kĩ vakuvĩ maendaa kĩlomita 5, kĩngĩ maĩlwe kĩlomita 10. Na ta mbodi twavanga nĩ silanga twaĩle kũmĩvukũsya, wĩthĩe nĩtwongelanga kĩw'ũ kĩla kĩtonya kwĩkala vaa, nĩ kana wĩthĩe no kĩkomanĩsye mwaka. Na nĩtũnakũnie wĩa ũsu, na twĩ na mũvango wa kwenda kũendeea na ũmanza mbesa, nũndũ nĩ silanga nene, wĩthĩe andũ nĩmaumaalw'a kĩw'ũ vaya, wĩthĩe meũnyw'ĩa vaa nthĩnĩ, na indo syũnyw'ĩa vaa nthĩnĩ, makwate kĩw'ũ kĩtheu. Aineena ĩtina wa ũmbano na ene nthĩ nthĩnĩ wa silanga ũsu, director wa Tanathi Nicholas Wambua nĩwaweta kana kambuni ũũ nĩwĩkĩĩthĩtye silanga ũsu nĩwanenge ene nthĩ kĩw'ũ, vala wongela kũweta kana ũvandi wa mĩtĩ 1000 ũla watwĩwe nthĩnĩ wa silanga ũũ nĩ ĩtambya ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko vamwe na kũkwata mũthanga ũla wĩthĩĩtwe wĩlinda silanga ũũ. Twĩvanda mĩtĩ 1000 na nĩtwavanda, na twanenge ene nthĩ mĩtĩ 200, wĩthĩe kĩla mũndũ aiũvanda mũtĩ kwake, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasisya mawĩthyũlũlũko na nĩtweethĩa na mũvango mũseo wa kĩsio kĩno. Kwĩanana na kivũ wa kĩvalo kĩĩ Matheka Ngandi nĩwakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mĩtĩ ĩsu na kũkwatĩanĩa silikalĩ kũsũvĩa silanga ũsu, vala waweta kana silanga ũũ yu nĩ ũtethyo mũnene kwĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Na ala methĩĩtwe mailikya indo syoo vaa silanga, nũndũ yu nĩtavanda mĩtĩ, na wĩto wa president nĩtũvande mĩtĩ mingĩ. Vatonyeka, vaikatete mũndũ wete mbũi vaa, nũndũ sheria nĩsiũfuata ũla ũnũkũka kũĩthya mĩtĩ ĩsu yavandwa nĩ community na ĩtongoew'e nĩ Tanathi. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na ala matetheka na silanga ũũ na mekony'a na ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mena ũũ wa kũweta. Twĩthĩtwe na thĩna mũno wa kĩw'ũ, nũndũ masini ikũnaa kĩw'ũ kyakũnaa kĩkaenda kĩĩmanĩ kĩĩa na kĩitũsyokea. Rĩu ũkethĩa mĩsyĩ mingĩ vaa mayaĩ na thĩna. Ala me vaa vakuvĩ, ĩla kĩw'ũ kyathũkũmaa nĩmavandaa o tũvokaa, nĩmakũnaa o tũwĩla tũngĩ me kĩw'ũ, ũkethĩa nĩmafaitĩka. Kĩla ngũlya ene nthĩ, mĩtĩ ĩno ĩsũvĩwe, nũndũ yasũvĩwa, ũkethĩa mathyũlũlũko nĩmeka ata? Nĩmaseũvaa, na mbua nĩyeka ata? Nĩyainga. Na yu nĩtũnga mũvea kwa Ngai nũndũ wa silanga ũyũ ũtũtethetye mũno, tũkaeka ũthĩnĩkaa, nũndũ ũla ũtaĩ na ĩng'oi nĩwathĩnaa. Akĩtaa kũthĩna nũndũ aendaa ũsĩnĩ akesa ũinũka saa 7. Atĩ tũngĩa Ngai mũvea na silikalĩ yitũ, nĩ kana ũu yatwĩkie yĩendee na ũtwĩka mũno, na tũivoya o silikalĩ ĩsu, nũndũ ĩĩ nĩ silanga, na tũi na kĩw'ũ kya ũnyw'a. Silanga twĩ nayo auta kya kũua na kya kũvũa ngũa, lakini kya kũtũmĩa tũi nakyo. Na yu tĩĩtya nĩ kana o tũseũvĩw'e o vaa ĩtheo wa silanga, tũseũvĩw'e vandũ va kũutaa kyu kya kũnyw'a, nĩ kana wĩse ĩthĩa kĩla mũndũ no watetheka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake ũvongenĩ wa Matũngũlũ Victoria Mũlalya nĩwenda ene nthĩ kũĩmĩa mũuo na ngwatanĩo mĩsyĩnĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ meũkomana kũtanĩa sikũkũ. Victoria aelesya kana kaũ na ngusanĩsyo mĩsyĩnĩ ũendee kwongeleka kĩla ĩvinda, na ve vata makivũ na atongoi ndũanĩ kwĩthĩwa maisila makoani vate kũvinyĩĩa ngalĩko ĩmwe. O ta ũu nĩwakũlya asyai kũtetheanĩsya kũsũvĩa syana, na mũno eĩtu ala waelesya ta maendee kũvĩngĩĩswa mĩkalĩle kumanwa na mathĩna me kĩvathũkany'o. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Victoria ndanaweta kana ĩvindanĩ ya masikũkũ nĩkũkũsĩawa mathĩna mĩsyĩnĩ, na nĩwakũmbĩlwa nĩ mathĩna kana maũnyamasyo kĩvathũkany'o, aimatasĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmanengane ĩvinda yololo. Nĩenda kwosa mwanya ũũ mbee nĩtavye andũ makwa ma Matũngũlũ na mũno Masakũ kwa jumla, nĩ ĩvinda ya sikũkũ. Na nĩasya syana syĩ mũsyĩ nĩsivungie masukulu, na mona asee nĩmaumie o mawĩanĩ na mooka mũsyĩ. Nĩsyoke nasye, nĩtũna celebrate 16 days of activism. Na mawũkite nĩ maingĩ kũu mĩsyĩnĩ. Nĩtũkwona amama makĩnyamaaw'a na asee moo, ona andũ ma mũsyĩ, ona kũvikĩĩa level ya andũ maĩkala nthĩ malũngye kĩveti mũsyĩ na kĩna syana. Nĩkũlye andũ maitũ, andũ mekale na wendo. Na nĩtĩawa vala ve wendo vethaa ve maendeeo. Nũndũ ĩla kĩveti kĩtekwĩw'ana na mũũme wakyo, maisomethya syana nesa. O ta ũu kũlya atongoi ma ndũanĩ me makivũ na atumĩa ma isio kũĩkĩĩthya kana maineekya kĩthimi ĩla meũsila makoani ma mĩsyĩnĩ, na kũĩkĩĩthya kana haki nĩyakwatĩkana vate kũvithavithany'a mathĩna ala methĩĩtwe maikũmbĩla ene nthĩ. Kangaroo court nĩkwenda kwasya, kwĩ andũ amwe, ndikwasya nĩ onthe, ma administration nĩmaetawa makoani matasilaa na ũw'o. Lakini ala masilaa na ũw'o nĩngwenda kũmapongeza. Na ala matasilaa na ũw'o nĩngũmakũlya, etha nĩ mama waete kesi ofisinĩ kwaku, sisya wĩke haki. Nũisisya thĩna vala ũũlikĩla, nũndũ vai vandũ vekwasya kana mama e mũno na mũsee wake nĩalũngw'e mũsyĩ. Andũ onthe ala tĩthaa tũkwete ũndũ wa ũtetea maũndũ aa ma GBV, tũkwatanĩe. Na etha nĩ kesi ya land ofisinĩ waku, tĩtũkwenda kwona haki yĩitendeka. Ofisinĩ wa gender vaa nthĩnĩ ya Matũngũlũ ve ofisi wa, wathi Tala ve gender office, wathi KCB ve gender officer. Tũmakũlye namo maetewa kesi meke haki. Maatĩĩe kesi nesa, na tũyona mũndũ wathulumu kana kĩveti kĩkĩ nĩwakwatwa na asitakiwa, nĩ kenda mĩao yose kyaũ? Yose mũkondo. O ta ũu namo amwaitũ kwĩthĩwa makũsĩĩa maũnyamasyo kĩvathũkany'o makũlya maiketĩkĩle kũendana na kũũmĩa me mĩsyĩnĩ na kũkũna livoti ĩla maona maũndũ matonya ũmĩsya kana kũvĩngĩĩsa mĩkalĩle yoo maimekũmbĩla. Kĩla kĩngĩ nĩkũlya amwaitũ, etha nĩwavika vandũ va kwona mũsee waku nũvikie vandũ va kwenda kũũvũa na kũkũũmĩsya, ndũkekale vau weteele kĩkw'ũ. O na no kava ũkathikwe nĩ wendo kũte ũyũawa. Nĩsyoke nasye asyai, manenge aka mwana ndaĩa, namo aka mwana manenge asyai ndaĩa, nĩ kenda mĩsyĩ ĩtonye kũendeea. Wĩta kana kũvĩngĩĩsya kwa mĩkalĩle ya syana nini syĩvo sya syĩlĩtu ĩendee na kwongeleka o kĩla ĩvinda, na vata kwĩthĩwa na syĩkalo na syana nini na kũita na kũneenany'a nasyo ĩũlũ wa maũndũ ala methĩĩtwe mayĩkumbĩla. Nĩngwasya kwĩ na ũkya nthĩnĩ wa kĩsio kitũ. Na nĩsyoke nĩkũlye andũ ala methaa mai support community na bursaries, nĩ sya national government, nĩ sya county, sinenganwe na haki. Nĩtũkwona syana mbingĩ, syana sitũ mbingĩ si drop school. Ũkethĩa kelĩtu nĩ kaka, nĩ ka myaka 10, nĩ ka myaka 11, na nĩkaitavie na kasyaa kana, kasyaa kana kangĩ. Na ĩla kana kasyaa kana kangĩ, ũu nĩ kwasya nũkya nũndũ kana kaa na kana kaa kaikasyaa nĩkekwenda kũya, nĩkekwenda kwĩkĩa ngũa. Na ĩndĩ twaatĩĩa tũyĩthĩa vau ve na ũkyangĩo wa kũete maũwau, HIV, AIDS, maũwau mate kũeleeka, nũndũ kana kaa kayĩkwĩyĩelewa. Ngũlye shirika tofauti silika nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kya Matũngũlũ na Masakũ, nĩ kenda mambĩĩe kũ train mentorship programs nthĩnĩ wa masukulu. Nũndũ wa kwĩtha syana sitũ saa ingĩ syĩkwĩyĩelewa. Tena ngũlye asyai ĩngĩ, nĩnoonaa tene nyie nĩ mwĩĩtu, ve kwĩkala nthĩ kwa asyai ma aka na asyai ma aũme kwa kũtaa syana. Lakini yu asyai nĩmalekilye maũndũ asu, nĩngũkũlya asyai masyokee maũndũ ma thome. Vala imwana syekalaa nthĩ na ĩthe woo makaya ngewa, aya, vala asyai ma aka mekalaa nthĩ makaya ngewa na syana syoo sya eĩtu, nĩ kenda twone syana sitũ sitekwanangĩka, nũndũ syana sitũ syaitava syĩ sukulu kana imwana sitũ syalika mĩkũkanĩ, twĩtha na kĩsomo. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, maũvoo make Boni Mũtĩsya metũtwaa ũthyũmũonĩ, ĩndĩ no ũseo tũkosa mawoni ngalĩkonĩ ya 23915 makonetye ũndũ maũvoo aa methĩĩtwe makĩũvikĩa Mũtongoi TV. Kĩla kyaw'o nĩ kana mũtangaasa nesa na kĩla kyaw'o na vai kangĩ Ũkambanĩ Katanga. Nĩ mũvea nũndũ wa woni ngalĩkonĩ ya YouTube. Ndinona ta ve na woni, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa no ũtũngĩa mũvea nũndũ wa woni waku. Tiendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya, matukũ 22 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Skego Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ, matukũ 23 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ, matukũ 24 twĩ Matiliku Kyambeo Inn, kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana, matukũ 25 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano, matukũ 26 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ, matukũ 27 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Maũndũ Maũvoo maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa twambĩlĩlye kũũya ngalĩkonĩ sya Mwingĩ. Julius Kĩmanzi, mũtongoi wa mũika kuma wodinĩ ya Ngomeni kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ, nĩwaumya wĩtano kwĩ amũika ala mena inengo na mũno sya mathaũ kũlũlũmĩlĩĩlya mĩtuo myaĩlu nĩ kana kũtetheka kumana na inengo syoo, vala wasya amũika aingĩ mena inengo na kwasya mĩtuo nĩkyo kĩtumi inengo syoo itaumĩlaa. Kavindanĩ kau nĩwakũlya silikalĩ nene na ila sya kaũndĩ kũkwata mbau inengo sya amũika. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo, Julius Kĩmanzi eweta kana amũika aingĩ isionĩ sya ndũanĩ nĩmethĩĩtwe na inengo mbingĩ, ĩndĩ kũlika mĩtuonĩ myathe na kũlea kwĩthukĩĩsya motao nĩkũtumĩtw'e inengo ii syoo syaa. Twĩ na ayuthi amwe maseo, lakini me na thĩna kana ũkosevu wa nidhamu, na maingĩ ũkwĩsa kwĩthĩa inengo syoo syĩnethĩa kyũũ kyaini, nũndũ ta mwana yuthi, nĩwanie kwĩthĩa o na tavia nzeo, nĩ kana ethĩa nĩ mũvĩla ũkũthaũka kana o ĩsemba ũkũsemba, ũkwĩsa kwĩthĩa nĩwethĩa na discipline, nĩ kana wĩthĩe ethĩa ve andũ matonya kwĩyumĩlya ma ngoo ya ũlau, no mamũsaponze, na ũkethĩa nĩwendeea na kĩnengo kyake. Twĩthĩe twĩ andũ twĩ na mũvano mũseo, na twĩthĩe twĩ andũ ma kwĩw'a, na vala twamina kũrya kĩvĩkyo, tũkwĩthĩa twĩ andũ ma kũathĩka, nĩ kana o na Ngai aathime maisha maitũ. Kumana na kĩĩ, Julius nĩwamenda amũika aa kwĩvetangana na mĩtuo myathe na kũkwatana vamwe kwĩka maũndũ ala matonya ũtumwa inengo syoo syumĩla, ta kwĩkonia na mathaũ, maũndũ ma kĩkanisa, nĩ kana kwaĩlya inengo ii syoo. Lakini mayengenjie katika drug abuse, na wesa kwĩthĩa inengo syoo nĩsyatheea. Ndonya ũkũlya, ithyĩ wana youth tũũtetheanĩsya na selekalĩ nĩ kana twĩthĩe kĩmwe twetĩkĩla kũthi makanisanĩ, na kĩngĩ twĩthĩe nĩtwetĩkĩla kũform clubs, nũndũ ĩla wĩthĩa wĩ mbĩsĩ vandũ ũkwatanĩte, ndwĩthĩa wĩ na mwanya ũtonya kwanganga na kũũ na kũũ manza kalũvũ, na syĩndũ ila ingĩ itonya kwananga your health ta mũndũ, na syĩndũ ila ingĩ itonya ũtuma we mwĩ kũlika kĩwanzanĩ we ta mũndũ. Kwoou ndonya ũkũlya wana youth twĩ engage na maũndũ ma kanisa, twĩ engage na maũndũ ala maseo ta kũseũvya clubs, kũthi tournament, tũthi ũthaũkwa na ũnyanya, na even tũthi o clubs entertainment, ila syĩthĩawa kũu no kwĩthĩwa na festivals ila syĩthĩwa, wĩse kwĩthĩa nĩtwethĩa twĩ na maũndũ ala matũkwatanĩtye ithyĩ ta youth, nĩ kana wĩse kwĩthĩa twĩthĩa na ĩvinda yĩngĩ ya kwananga. O wĩ o vo, nĩwongelaa na ũkũlya atongoi silikalĩnĩ sya kaũndi na ila nene kũkwata mbau amũika inengonĩ syoo na kumya myanya ya mawĩa nĩ kana kũmavetangana na maũndũ ma kũmasya. Nenyu atongoi, tũtetheesyei, Tũtheesye syĩndũ ila itonya ũtuma twĩthĩa twĩ makwatani, twĩthĩe nĩ mawĩa fulani wĩse kwĩthĩa mwatũnengethya, nĩ mawĩa fulani wĩse kwĩthĩa kwona kazi ya mtaani, nĩ kana wana youth ala mate aandĩke wĩse kwĩthĩa ve vandũ ala motindĩla. Nũndũ ũla mũndũ atinda vandũ e busy, ndethĩaa ena ĩvinda ya kũthi kũmanza kĩlaikũ, kũmanza syĩndũ ila ingĩ itamũtethya. Lakini wamina kũtinda wĩ idle since morning up to evening, no wendie kũmanza syĩndũ ila itaũtethya na ũkwĩengage katika kĩtindo kĩla kĩtakũtethya. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Ngomeni, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Amemba ma ngwatanĩo ya aĩmi ya Dramville isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ nĩmeekaĩla President William Ruto kũmeta na ana mũũngamĩi wa kavinda kana liquidator ũla ũemete na malĩ yoo kwa ĩlungu ya myaka mbee wa 10. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno, Felix Maingi, nĩ kana liquidator ũla wĩvo ethĩĩtwe aileana na myamũlo ya koti kwĩvetanga mũũndanĩ ya ene nthĩ na maendee kũtala wasyo na malĩ yoo kwa nzĩa itekũeleeka. O ĩla liquidation ndyaatwendeesya na ndaĩ ya w'o, nĩw'o taendie kotinĩ, na tai kotinĩ liquidation nĩyavetangiwe. Yavetangwa, mũndũ ũsu liquidator ekalĩte vo myaka 13. Ĩndĩ kũvikĩa o na ũmũnthĩ ndaaĩsa ũtũnenga ĩsavu ya yĩla weekaa myaka ĩsu yonthe. Na nĩngĩ ve ũseo ũngĩ naapilie kwa president witũ wa Kenya, President Ruto, ũla tũmwendete mũno, atũtetheesye. Aĩmi makwa vaa nakũũ, ona angĩ mawaie, ala angĩ nĩmakwie. No nginya tũvetangĩe liquidator ũũ maũndũnĩ maitũ. Silikalĩ nĩyamũvetangie, lakini watiie akwatĩĩe ayasya avetangiwe ataminĩte wĩa. Na yu tũikũlya ĩ, nĩ wĩa wĩva former liquidator weekaa? Liquidation ya w'o yaĩle ĩtha ĩkuaa myei 3, myei 6, na mwaka ũmwe. Ĩndĩ ũũ ekalĩte myaka 12, myaka 13, o aendee na ũta malĩ yitũ. Yu teetie ĩsavu ya malĩ ĩsu ũtete, nĩwaemie ayo, tai kotinĩ. Yu tũnengiwe, koti ĩyo nĩyaumisye ruling matukũ 28 mwei wa November 2025, anewa ruling ya kwasya nasurrender syĩndũ syonthe sya Dramville, na anewa matukũ 28 mwei wa mbee 2026 atũnge ripoti na ĩũkonany'a kĩla ũtũngie kwa society itũ ya corruption. Na mũndũ ũũ athũkũmaa nĩ wa serikali, ambĩĩe kwĩtha e provincial cooperative officer, ĩndĩ ũmũnthĩ aendeeie na ũpromotiwa. Ũmũnthĩ nĩwe assistant commissioner of cooperatives. Na ndeto sya mĩtaanĩ syasya asyaĩtye kĩvĩla kya commissioner. Commissioner wa cooperatives nĩ mũndũ mũnene na aĩle ĩla aisũvĩa cooperators ala ma Kenya. Lakini ũũ etawa Peter Wanjohi Kiama, wĩa wake nĩ kũmina ila syonthe syambĩĩiwe nĩ aĩmi, nĩ kũmina. Yu kwoou tũkũlya mũsumbĩ witũ atũtaanany'a mũndũ. Enda silikalĩ ĩtũtetheesye tũ claim malĩ itũ, tũtũngĩe members, nĩ kenda wĩthĩe onamo tondũ na andũ akũũ maendee na ũkũa, nĩmenda ndawa, no menda ũaka sikũkũ, lakini yu wĩthĩa vaitonyeka nũndũ mũndũ ũũ nĩwaemia syĩndũ. Mi nauliza serikali itatusaidia aje juu ya hiyo shamba yetu ya Kamulu? Tunasikianga ishauzwa, mali mingi ishauzwa, kulikuwa na ng'ombe, hakuna. Mkiuliza, hata sijui ni karibu watu wapikwe. Serikali sisi tunataka itusaidie kwa hiyo mashamba yetu, ndio tuone kama tutafaidika, angalau tukatiwe mashamba na iko na shares, tupatiwe pesa zenye zinauzwa hizo mashamba zinawekwa kwa bank. Watu waache kwenda kujipenda wao wenyewe. Mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 4 itilikĩte ndatĩka 4. Mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda, na kwa vamwe twĩmwendea ũtukũ wa kwaĩla.